Альбина, цы кусыс, уый нӕ дӕ мбарын. Алина, айрох та дӕ ис. Абон зымӕгон бӕрӕгбӕттӕй ирон адӕмӕн у сӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр Ногбон. Ногбон та фембӕлы бӕркадджынӕй райдайын, цӕмӕй ӕнӕхъӕн аз дӕр афтӕ ахӕсса. Гъемӕ цы ног хъуыдытӕ ӕмӕ нысантӕ сӕвӕрдтат уӕ размӕ, уыдон иууылдӕр уӕ къухы бафтӕнт. Ногӕй та, Алинӕ, абон ӕрӕмбырд кӕнӕм хиуӕтты, къабӕзты, зонгӕты, цӕмӕй ног аз сбӕрӕг кӕнӕм зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ. Ногбонтӕ ӕрцӕуынц боныл ӕфтын куы райдайы, уӕд зымӕджы хурхӕтӕны фӕстӕ. Адӕммӕ афтӕ каст Алинӕ, цыма уыцы рӕстӕг алцыдӕр ногӕй цӕрын райдайы афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ алцӕмӕн дӕр, алы фӕзындӕн дӕр лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Цавӕр? Уый та нын радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг, этнограф, филологон наукӕты кандидат Тменаты Дзерассӕ. Хонӕм дӕ дӕ хорзӕхӕй! Дӕ бон хорз, Дзерассӕ! Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Кӕй бон у, уый хорзӕх ӕмӕ уын хорз арфӕтӕ ракӕнӕд, хорздзинӕдтӕ уын ӕрхӕссӕд ног аз. Ӕруадз дӕ хорзӕхӕй, стыр бузныг дын. Пердзирасӕ нӕ фыдӕлтӕй ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы нӕ загътой, нӕ бон куыд даргъдӕр кӕны, афтӕ нӕ цард дӕр, нӕ амонд дӕр адаргъдӕр уӕнт, зӕгъгӕ, нӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст фыццаджыдӕр ног бон баст у хурхӕтӕнимӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хурхӕтӕнимӕ баст у, раджы кӕддӕр незаманы рагфыдӕлтӕ чи сты, уыдон ӕрдзмӕ тынг лыстӕг кастысты. Ӕмӕ-иу Джоргуыбайы бонтӕ куы фесты, уӕд Джоргуыба къуыри цыди йӕ дӕргъвӕтиндзинад, уӕд-иу анымадтой ӕхсӕз къуырийы ӕмӕ-иу уӕд райдыдтой Ног азы бонтӕ. Ома цыппурсӕй райдайы ног бонтӕ чи сты, уыдон. Мӕ уӕд скодтой цыппурс. Уый цыдис ӕртыццӕгӕй цыппӕрӕммӕ. Ӕхсӕвы-иу ӕртытӕ скодтой иууылдӕр, алчидӕр йӕ дуармӕ, ӕмӕ-иу уыцы ӕртытӕ чи сты, уыцы ӕртыты-иу афтӕ дзырдтой, сагойӕ дӕр-иу сӕ афӕйлыдтой, ӕнӕмӕнг-иу загътой, зӕгъгӕ, нӕ хӕйрӕджытӕ басудзӕнт ацы арты, фыдбылызтӕ басудзӕнт ацы арты. Гъе фӕлӕ ирон адӕм ӕрмӕст ирон адӕм нӕ, ӕппӕт адӕмтӕ дӕр иууылдӕр тынг уырнаг сты алы сусӕгдзинӕдтыл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ-иу кӕмдӕр къуыри раздӕр сывӕллӕттӕ чи сты, фылдӕр лӕппутӕ, уыдон-иу ацыдысты хъӕдмӕ ӕмӕ-иу сындзджын бӕлӕстӕ чи уыди, къутӕртӕ чи уыди, уыдонӕй-иу къалиутӕ ракодтой, ӕрхастой-иу сӕ хӕдзары дуӕрттыл, тарвӕзтыл-иу сӕ бакодтой, рудзгуытыл, ома хӕдзармӕ мидӕмӕ бацӕуӕн кӕм кӕцы рӕттӕй и, хёмытӕ сӕ-иу ныссагътой, уымӕн ма хёсы заман адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ фыдгӕнӕг, фыдбылызхӕссӕг тыхтӕ ӕмхиц сты хӕдзармӕ баирвӕзыныл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы сындзджын къалиутӕ чи сты, уыдон дуары тарвӕзты ӕмӕ рудзынджы тарвӕзты сагътой. Цӕмӕй ӕдасдӕр уой уый тыххӕй. Ӕмӕ-иу уӕд арт куы скодтой, уӕд-иу мидӕмӕ куы цыдысты, бинонтӕ-иу фылдӕр чи уыдысты, бинонты хистӕр нӕлгоймаг кӕд уыди, уӕд уый кӕнӕ лӕппутӕй исчи, ӕмӕ-иу арт чи скодта, уыдон мидӕмӕ хӕдзармӕ куы цыдысты, уӕд сӕ иу дӕр афтидӕй никуы бацыди. Ацыдысты-иу сугсӕттӕнмӕ, ныртӕккӕ сугсӕттӕн дӕр нал и, фӕлӕ-иу сугсӕттӕнмӕ ацыдысты, мӕ-иу лыстытӕ систой, кӕнӕ-иу хъӕмп бахастой сӕ къухты, мӕ-иу сӕ бакалдтой ӕмӕ загътой, Хӕм цал халы и, хӕм цал лысты и, уал хорздзинады, хӕцы хӕдзары, хӕцы бинонтыл ӕрцӕуӕд зӕгъгӕ ног аз. Ома стыр магион нысаниуӕг ӕвӕрдтой годӕттӕн, нӕ уыцы ӕгъдӕуттӕн стыр ныфс сӕ уагъта, ой? Ӕнӕмӕнг афтӕ уыдис. Уыцы рӕстӕджы ӕз ӕй куы зӕгъын, адӕм тынг уырныдта, уӕларвон тыхтӕ чи сты, уыдон дӕларвон тыхтимӕ тых кӕнынц, чи дзы фӕуӕлахиз уа. Ӕмӕ адӕм сӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕларвон тыхтыл сӕ зӕрдӕ дардтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдонмӕ куывтой, цӕмӕй сӕ фыдгӕнӕг тыхтӕй баиргъӕвой, бахицӕн сӕ кӕной. Стӕй уӕд гъер Ногбоны бӕрӕгбӕттӕ цыдысты афтӕ цыппурс, цыппурсӕй-иу къуыри куы рацыди, уӕд та уыди Ногбон, уӕд кодтой Ногбон, уый дӕр афтӕ ӕртыццӕгӕй цыппӕрӕммӕ. Фӕлӕ дыууӕйы ӕхсӕн цыдис Иу бӕрӕгбонмӕ уый уыди бынаты хсӕв, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъинӕгты хсӕвӕй хуыдтой. Уымӕн ма уыцы нӕ зӕгъинаг иу афӕдз дӕргъы иунӕг хатт кодтой, уымӕн дӕр ӕрхъуыды-иу ӕй кодтой, ома скодтой-иу дыууӕ чъирийы ӕмӕ гуыл. Ӕртӕ нӕ кодтой, фӕлӕ дыууӕ чъирийы ӕмӕ гуыл. Гуыл, сывӕллон, дам, сын ис ӕмӕ сагъуыйы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын цӕмӕй йӕ басабыр кӕной, уый тыххӕй йын кодтой гуыл. Куы куывтой, уӕд-иу сӕ ӕрмӕстдӕр ёмӕ кодтой адӕймаг сахуыр ис Хуыцаумӕ кувын ӕппӕты фыццаг йӕ ныхас кувыны ныхас куы райдайы, уӕд ацы ран уыцы нӕзӕгъинӕгты хсӕв абабау ӕмӕ Хуыцау бахиз, Хуыцау ма зӕгъа. Хуыцау кой скӕнӕн нӕ уыди, не мбӕлди, уӕд ома фыдӕрдӕм дын цы скӕндзӕнис, цыдӕриддӕр дзы курай, уыцы нӕзӕгъинагӕй хӕуый, кӕй йын скӕнынц, уыдон иууылдӕр Йе зӕгъӕм, каркын аргӕвдынц, сӕгъын аргӕвдынц, дыууӕ чъирийы, гуыл. Хёдонмӕ хъуамӕ ӕддагон адӕймаг ӕппындӕр ма бавнала, ӕрмӕстдӕр сӕ хӕрынц бинонтӕ сӕхӕдӕг, никӕмӕн дзы дӕттынц. Кӕд ӕнӕнхъӕлӕджы чи нӕ зоны, ахӕм ӕрбацӕуа, уӕд уымӕн ӕндӕр хӕринаг ратт, фӕлӕ йын уыцы кувинӕгтӕй мацы ратт. Афтӕ уыдис. Уӕллӕй, Дзерассӕ, ирон адӕммӕ бирӕ уыдис уырнынӕдтӕ, нӕ? Сӕ иу, зӕгъӕм ма, цыкурайы фӕрдыгыл сӕхи фӕдзӕхстой Ногбоны. Кӕмӕ нӕ уыд уыдон та? Цӕвиттоны хъуыддагӕй Ногбон-иу куы рцыдис, уӕд ӕфсин чи у, сӕйраг уӕз-иу ууыл ӕрцыдис. Ома, уымӕй райдыдта-иу уый-иу арынджы уӕлхъус балӕууыдис ӕмӕ кодта ӕппӕты фыццаг, фыццаджы фыццаг кодта ӕртхурон. Ӕртхуронӕн хъахъхъӕнджытӕ иу скодта гыццыл гуылтӕ кӕнӕ ӕртӕ, кӕнӕ фараст. Стӕй уӕд дарддӕр кодта ӕртӕдзыхӕттӕ дӕр, кодта ӕнӕуи чъиритӕ дӕр, стӕй уӕд ноджыдӕр кодта алыхуызӕн дедатӕ, басылтӕ. Уыдонӕн алкӕцыйӕн дӕр дзы уыди нысан. Уыимӕ ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ алцӕмӕн дӕр ис уд, ӕмӕ сын цӕмӕй зӕрдӕлхӕнӕн скӕна, уый тыххӕй, зӕгъӕм, Къонайы номыл, Сафайы номыл, хъомвос кӕм вӕййынц, уыцы скъӕты номыл, хор кӕм вӕййы, гон, хёй номыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр къӕбицтӕ иууылдӕр алкӕцыйӕн дӕр дзы кодта гуыл. Гӕнӕн уыдис ӕмӕ дзы-иу цыхт бавӕрдтаид, кӕнӕ та-иу сӕ ӕнӕ цыхтӕй дӕр скодта афтӕ, ӕмӕ-иу сӕ ӕрцауыгътой, кӕнӕ-иу сӕ сӕ мидӕг сын сывӕрдтой ӕргонӕн, хоры мидӕг-иу хосы гуыл сывӕрдтой алкӕцыйӕн дӕр. Басылтӕттӕ чи сты, уыдон дедатӕ, уыдон дӕр ӕвӕрдтой бӕстон, уымӕн ма-иу уый фӕстӕ куы рбацыдысты изӕры хӕдзаронтӕ, уӕд-иу уыдонӕн дӕр сӕ лӕвӕрдтой. Лӕвӕр нысаниуӕг кодтой, зӕгъӕм, ӕртхуроны хъахъхъӕнджытӕ чи сты, уыдон лӕвӕрд цыдысты уалдзӕджы хортауӕн куы уа, уӕд хор чи таудзӕни, уыцы лӕгӕн. Уый та ӕвзӕрст цыдис, хӕлттӕ-иу сыппӕрстой, адӕм сӕхӕдӕг зыдтой, чи вӕййы бӕркадкъух, чи вӕййы чъынды, чи вӕййы рӕстмӕ чи нӕ уыдзӕн, ахӕм, ӕмӕ сӕхӕдӕг равзӕрстой амонджын чи уа, бӕркадкъух чи уа, ахӕм адӕймаг, ӕмӕ-иу хёсы гуылтӕй хёсы адӕймагӕн фӕхайджын фӕхай кодтой, ӕмӕ-иу хёй сӕ бахордта, ӕмӕ-иу афтӕмӕй байтыдта тыллӕг уалдзӕджы. Дзерассӕ, махмӕ йӕ зонӕм, ӕппӕт стылдӕр нысаниуӕг уыди Ногбонӕн йӕ фыццаг ӕхсӕвӕн. Хуыдтой йӕ Ногбоны хсӕв. Кодтой-иу алыхуызон ӕгъдӕуттӕ уыцы хсӕв. Уый нӕ, Аринӕ, фӕлӕ ма адӕм лӕмбынӕг кастысты бӕлвырд нысантӕм дӕр. Архайдтой, цӕмӕй ма фӕрӕдийой. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Уӕдӕ уыцы уырнӕнтыл ӕмӕ мӕнггуырӕнтыл ӕууӕндыдысты ӕгас дунейы дӕр. Абон дӕр ма сыл ӕууӕндынц Алинӕ. Цавӕртӕ сты, уый та базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ йын ныхасы бар радтам. Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр адӕм тырныдтой кӕрӕдзиимӕ хӕларӕй цӕрын, дун-дунейы уыци-уыцитӕн дзуапп ссарын. Ӕрдзы нысантӕм гӕсгӕйӕ архайдтой алыхуызон диссӕгтӕм сӕ цӕст дарын. Алы бӕрӕгбонӕн дӕр ӕнусты дӕргъы йӕхи сӕрфат ӕвӕрд цыдис, йӕхи фӕтк. Уӕдӕ ног азимӕ баст уырнындзинӕдтыл бирӕтӕ абон дӕр ма аудынц. Алы адӕмӕн ис алыхуызон уырнӕнтӕ ног азимӕ баст. Ома ног аз цӕмӕй хуыздӕр уа, хъӕздыгдӕр уа, цард хуыздӕр уа, адӕм ууыл мӕт кодтой, сӕ хъуыды ууыл уыдис, бӕркадджындӕр, хъӕздыгдӕр. Се ппӕт адӕмыхӕттытӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр у бӕркадджын фынг ӕрӕвӕрын. Хойраг цас фылдӕр уа, уыйас хъӕздыгдӕр уыдзӕн ног аз. Ӕнӕмӕнгӕй дыл хъуамӕ сӕмбӕла ног уӕлӕдарӕсы, цӕмӕй дын ног хӕрзтӕ ӕмӕ амонд ӕрхӕсса. О, фӕлӕ кӕд дзаума цӕппузырхъуаг фӕцис, уӕд ӕй бахуыйын фӕнд ма скӕн. Нӕ фӕтджын ног азы хсӕв, фӕлтау ӕндӕр уӕлӕдарӕс скӕн. Науӕд, зӕгъгӕ, дӕ зындзинӕдты азарӕй иу азӕй иннӕ азмӕ нӕ фӕуӕгъд уыдзынӕ. Уӕдӕ уӕ Хуыцау бахизӕд фынгыл сбадын, цалынмӕ стъолы къах бӕндӕнӕй нӕ тыхтӕ уа, уӕдмӕ. Европӕйӕгты уырнынадмӕ гӕсгӕ бинонты ӕнгомдзинадыл фӕбӕрӕг уыдзӕн. Уӕдӕ славяйнӕгтӕ та ног азы сӕ дзабыртӕ цалцӕг кӕнынмӕ нӕ фӕхӕссынц, ӕнамонд фӕндӕгтыл фӕцӕудзынӕ, зӕгъгӕ. Кӕд Китайы цӕрӕг дӕ, уӕд та дын ног аз бырӕттӕ уынгмӕ хӕссын не мбӕлы. Скандинавийы ӕрдӕгсакъадахы адӕмтӕм нӕ фӕччы цыфӕнды зынгхос дӕр хӕдзарӕй дӕттын. Кӕд ӕмӕ 35 декабры искӕмӕй хӕс дарыс, уӕд сӕ ӕвӕстиатӕй зӕгъы япойнаг уӕныкӕсӕг ратт. Науӕд зӕгъынц, ног азы иудадзыг хӕсджын уыдзынӕ. Дзуттаг адӕмы амындмӕ гӕсгӕ та ног азы ӕхсӕв дзыппы ӕхца сӕвӕрын фӕхъӕуы. Цӕмӕй фылдӕр кӕной, уый тыххӕй та амалджынтӕ амонынц дзыппы гӕххӕттын ӕхца дарын. Дард скӕсӕны цӕрджытӕ та ног азы ӕфстау нӕ дӕттынц. Уӕд зӕгъынц, дӕхӕдӕг дӕр ӕнӕхъӕн афӕдз цыбыркъух уыдзынӕ. Уӕдӕ сагсур аргентинӕгтӕ та бӕрӕгбоны ӕхсӕв уарзынц хъӕдур бахӕрын. Рагамындмӕ гӕсгӕ пайда у куыстуаты ӕнӕцудгӕ ӕмӕ ӕнтыстджынӕй фӕкусынӕн. Адӕмон уырнынадмӕ гӕсгӕ ног азы фыццаг хӕдзармӕ сылгоймаг ӕрбакъахдзӕф кодта, зӕгъгӕ, уӕд уый хорзы нысан нӕу. Бинонтӕ рынчынгӕнаг уыдзысты, сӕ цардхъомдзинад фӕцуддзӕн. Ирон адӕммӕ дӕр ис ног азимӕ баст уырнынӕдтӕ. Фӕлӕ ног азы размӕ-иу хӕдзармӕ ставд хъӕд баластой ӕмӕ-иу уымӕй арт скодтой. Цӕмӕй ног азы ног уартӕ мӕ бинонтӕ ног хорздзинӕдтӕ рхӕссой, тыххӕй мӕ нӕ фыдӕлтӕн арт уыдис тынг цымыдисаг. Куырдтой Хуыцауӕй, цӕмӕй сын сӕ зындзинӕдтӕ басудза. Стӕй ма дарӕн хъӕд хъахъхъӕдтой, цӕмӕй нӕ хъӕныхсӕв фӕсудза. Уый куы ахуысса, уӕд уый тынг ӕвзӕр ӕвдисӕн уыдис. Чи зоны, кӕмӕдӕр худӕг кӕсынц, кӕйдӕр джискъусы фтауынц ацы адӕмы уырнынӕдтӕ. Фӕлӕ дзы ӕвӕрд сты адӕмӕн сӕ зондахаст, сӕ миддуне, систы культурӕйы хай. Уӕдӕ ног аз та уыцы гъдӕуттӕй фидауы. Хуыбылты Жаннӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Къомайты Сослан, Газайты Зоя, телекомпани «Осетия Ирыстон». Ногбон ирӕттӕм нымад уыд адӕмты хсӕн социалон бастдзинӕдты бӕрӕгбоныл. Уымӕн ӕмӕ-иу хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты уазӕгуаты, кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кодтой, ног рӕстӕг та сыл ӕнӕмастӕй кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Альбина, уӕдӕ цымӕ абон та куыд бӕрӕг кӕнынц ацы бӕрӕгбон? Куыд дӕм кӕсы, фӕсивӕд ма йӕ зонынц? Ӕрыгӕтты кой кӕныс? Ӕрыгӕтты. Абон нын ис ахӕм фадат ӕмӕ сын сӕхи бафӕрсӕм. Ис нӕм уазджытӕ Хӕтӕлдоны хъӕуы цӕрӕг Цыбырты Хетӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Басаты Дана. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Зӕгъут-ма, цы у сымахӕн фыццаджыдӕр ацы бӕрӕгбон? Цӕй ма уын баст у фыццаджыдӕр? Мамма, ӕз райдайдзынӕн, нӕ, кӕцы ис. Мӕнӕн ацы бӕрӕгбон баст у фыццаджыдӕр мӕ бинонтимӕ, уымӕн ӕмӕ мӕхи сабибонтӕй куы хъуыды кӕнын, бынтон сабибонтӕй, уӕд уӕд-иу мын афтӕ дзырдтой, дӕ дадаг, дам, ацы бӕрӕгбон тынг уарзта, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ног аз 35-ӕм нӕ, фӕлӕ именно мын ацы ног аз хъуамӕ-иу бинонтӕ иууылдӕр сӕмбырд уыдаиккой ӕнӕмӕнгӕй, уый уыдис тынг вот закъоны хуызон. Ма чи кусы, уый дӕр хъуамӕ йӕхи ракуырдтаид куыстӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы бон хъуамӕ иууылдӕр бинонтӕ сӕ кӕрӕдзийыл бацин кӕной, хъуамӕ иумӕ ӕрбадой стъол. Фӕсивӕд-иу уынджы скодтой арт, бадтыстӕм-иу арты цур, чи-иу рахаста гитарӕ, чи-иу фӕндырӕй цагъта, мӕ афтӕ иумӕ сымбырд стӕм, мӕ хъӕлдзӕг хъӕзтытӕй хъазыдыстӕм, чи-иу арты сӕрты гӕпп кодта. Афтӕмӕй-иу уӕй бӕрӕг кодтам. Хетӕг афтӕ зӕгъыс, чи-иу, ома ныртӕккӕ нӕ бӕрӕг кӕнут? Раздӕр ома? Ну, ныртӕккӕ куыддӕр, уӕддӕр Макар, Макары ма чи сты, уыцы сывӕллӕттӕ у. Фӕлӕ ер мӕнӕ бынтон рыгӕттӕ, уыдон куыддӕр ацы бӕрӕгбонмӕ мӕ гӕсгӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц. Уазал цӕстӕй, нӕ? Ну, куыддӕр ер иу хатт ног аз сбӕрӕг кодтам ӕмӕ дыккаг хатт цӕмӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Уый хъӕуы цӕрӕг радзырдта, цымӕ Дзӕуджыхъӕуы та бӕрӕг кӕнынц? Дана, дӕ хорзӕхӕй Мах дӕр махӕй ӕмбаргӕ нӕ кодтам, цӕмӕ ма хъӕуы дыккаг хатт ӕрвитын ног аз. Уже иу хатт ӕй скодтам, мӕ ма дыккаг хатт цӕмӕ хъӕуы. Мӕ, мӕ бабу мын афтӕ дзырдта, ирон адӕм-иу бӕрӕг кодтой ног аз 35-ӕм нӕ, фӕлӕ мӕнӕ 12. Зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ? Зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ, о. Мӕ-иу скодта дадатӕ, мах уарзтам, бабумӕ цыдыстӕм-иу. Зӕронд ног аз куы уыди, уӕд уый бабумӕ цыдыстӕм, дедатӕ кодтам иумӕ, ӕртхурон дӕр кодтам. Мӕ мыл иу авд азы куы цыди, уӕд бабу скодта ӕртхурон. Мӕ мыз дӕр дзы бахауди. Мӕ ныр дӕр мӕм мӕ хӕдзары иу цы цы уыди, иу сом уыди, ӕви дыууӕ сом уыди. Ой, афтӕ. Так что уарзгӕ, уарзгӕ кодтам зӕронд ног аз. Бахатыр кӕнут, фӕсивӕд, уӕ ӕртыккаг ӕмбал дӕр фӕтагъд кодтам, ӕрбахӕццӕ нӕ студимӕ, дӕ хорзӕхӕй хонӕм дӕ. Дигорайы хъӕуы цӕрӕг. Дард у фӕндаг, Алинӕ, зоныс ӕй? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ер ныртӕккӕ нӕ студимӕ куы нӕ рбаздаис, уӕд цы куыстаис, дӕхи куыд цӕттӕ кӕныс ацы бонмӕ? Ну, фиццагидӕр бал адтӕн кусти. Кусти фӕсте багъавтон гъӕумӕ Дигорӕмӕ рандӕун. Уомӕн ӕма аци бон, аци бӕрӕгбон отмечать кӕндзиан еумӕ бийнонти ӕхсӕн астӕу. Ну, куд фӕууй там артакери, все такое, в кругу семьи. Ӕмӕ гьер, зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдзаронтӕ ацӕуынц. Хъуыды кӕныс, хӕдзаронты искуы цыдтӕ ӕви ныртӕккӕ ма цӕут? О, цыдтӕн. Уый чысыл саби куы уыдтӕ, уӕд ӕви ма ӕрӕджы дӕр? Фӕстаг хатт в подростковом возрасте. О. Ерма ма афтӕ кӕсы, Хетӕг ныр дӕр цыма абалц вӕййы. Ой, уыцы балцытӕ. Махмӕ уый нӕм иу тынг ахсджиаг уыди. Ноджы ныр-иу уӕд скъола райдыдта. Мӕ иууылдӕр кӕрӕдзи фарстой, чи кӕимӕ цӕуы, мӕ фылдӕр чи стымбыл кӕндзӕн, мӕ цытӕ сын дӕттой, цыдӕр алыхуызон къафеттӕ, уӕд-иу, уӕд-иу тынг ахсджиаг уыди. Уас, уас бирӕ хца дӕр нӕ дӕттой, ныртӕккӕ иууылдӕр ӕрмӕстдӕр хцамӕ ӕрбацӕуынц. О, ныр сывӕллӕттӕ хцамӕ ӕрбацӕуынц. Ӕрбацӕуынц мӕ фӕлӕууынц мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕ заргӕ дӕр нӕ кӕнынц, кафгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ӕз та сын фӕдзурын, акаф, азар, ды та ӕмдзӕвгӕ радзур, ды та йӕ. Мӕ сын фӕстӕ О, мах, махмӕ ахӕм уыди. Хъуамӕ иууылдӕр хъазт саразай, хъуамӕ хӕдзармӕ дӕр бацӕуай, нӕхтор хойраг, зӕгъгӕ, акал, раарфӕ кӕ бинонтӕн, хъуамӕ исчи кафгӕ, заргӕ, исты хъуамӕ равдисай. Афтӕ нӕм худинаг касти ӕрбацу мӕ лӕуу, цӕмӕ лӕууыс, уый бӕрӕг нӕй. Абон дӕр бирӕты дуар бахойынц, мӕ дӕм комкоммӕ кӕсынц, ӕмӕ ницы Мӕ ды дӕр кӕсыс. Уӕдӕй уӕрӕхдӕр та кӕй фӕлгонц равзӕрстат уӕхицӕн? Арӕхдӕр-иу равзӕрстон исты, мӕнмӕ гӕсгӕ, исты бабайӕгайы. Уымӕн ӕмӕ дӕ ӕнхъӕл ничи у, что нӕлгоймаг уӕвгӕ афтӕ скӕндзӕн. Мӕ дӕу нӕ базтӕккой. Иу афон нӕ сыхӕгтӕй кӕмӕдӕр дӕр ма бацыдтӕн. Мӕ мӕ ничи мӕ базыдта. Мӕ сӕйраг хӕс уыди, цӕмӕй мӕ мачи базона уыцы бон. Ӕмӕ куыддӕр афтӕ мӕхи стыхтон, мӕ мӕ ничи зыдта. Мӕ дзы иу ус уыди, ӕмӕ, дам, ма дӕ къухтӕ, дам, ма бакӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мын афтӕ мӕ къух равдыстон. Мӕ дам, ме рдӕм йӕ иу Уырызмӕджы фырт, зӕгъгӕ, сразу дӕр мӕ базыдта. Мӕ уӕддӕр нӕ басастӕн, зӕгъ, нӕ ауи нӕ дӕн. Мӕ мӕ сбыдӕй кодтой, мӕм уӕддӕр мӕ маскӕтӕ байстой, мӕ раргом кодтой афтӕмӕй. Махмӕ дӕр абон сымахӕн ис мӕнӕ гыццыл лӕвӕрттӕ. Ракӕсут-ма. Ацы изӕр уӕ агурын нал хъӕуы. Кӕдзыдыл хуыздӕр сфидаудзӕн, цыма мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ рувастыл хорз сфидаудзӕн. Дӕуӕн арс, арс. Дӕуӕн дӕр ахӕм лӕвар стыр бузныг уын ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ацы бӕрӕгбон арфӕйы ныхӕстӕ нӕ хӕрз цыбырӕй. Ӕз зӕгъон, фыццаг. Нӕ зынаргъ Ирыстоны цӕрджытӕ, зӕронд ног аз ӕрбацыдис, ӕмӕ хуыздӕр чи скува хӕдзары мидӕг, йӕ уый фӕндиаг Хуыцау фӕкӕнӕд ӕппӕт Ирыстон дӕр. Зӕрдиагдӕрӕй чи скува ӕмӕ хуыздӕр арфӕтӕ чи ракӕна, йӕ уый фӕндиаг уӕм. Дзӕбӕх ут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Стыр бузныг, чызджытӕ, истӕм бафтаудзыстут? Ныры рӕстӕджы ӕнӕниздзинад йеддӕмӕ ма нӕ цы хъӕуы, ӕнӕниз ут. Так что ницыуал дзурын. Дзерассӕ, исты базӕгъдзынӕ? Ӕз ба зӕгъдзӕнӕн, ну, зӕронд анзи ка адтӕй ци лӕгъуз гъуддӕгтӕбӕл нӕ дзордзиан, фалӕ нур нӕуӕг анзи ба адӕм алкӕддӕр фӕккорунцӕ, хуӕздӕрӕй ци ехе, уой. Ма алкӕддӕр адӕмӕн сӕ зӕрди ци етӕ син куд ӕнхӕст кӕнонцӕ, ма рӕсугъдӕй ӕнӕнезӕй сӕ бийнонти астӕу ма се мбӕлтти астӕу алкӕддӕр рӕсугъдӕй куд цӕронцӕ, еуӕхӕн хуарз син Хуцау зӕгъӕд. Стыр бузныг не ппӕтӕн дӕр, нӕ? Фӕлӕ уадзгӕ нӕ ма кӕнӕм, эфиры кӕронмӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Фембӕлдзыстӕм. О, мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Ӕгъдӕуттыл дзургӕйӕ, Алинӕ, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, цы хӕринӕгтӕ кодтой, уыдоны тыххӕй дӕр. Хойраг кодтой ӕрмӕстдӕр дзуллаг ссадӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕу рагӕй дӕр нымад уыдис культурон хойрагыл. Дыккаджы та ацы ссад нуарджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕнцондӕр уыди кӕнын. Гуылтӕны. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ногбоны чъиритӕй стылдӕр нысаниуӕг уыдис ӕртхуронӕн. Цымыдисаг у дзырды арӕзт йӕхӕдӕг. Дыууӕ уидаджы арт ӕмӕ хур баиу кодта фӕсӕфтуан он. Зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны зынг ӕмӕ хуры рагон нысантӕ. У тымбыл, цыхтӕй конд, дзаджджын, йӕ гахыл ма йыл кодтой фиу кӕнӕ стуры сой дӕр. Уымӕй уӕлдай цыхтызмӕстимӕ хӕццӕ кодтой лыстӕг ӕхца, мӕнӕуы нӕмгуытӕ, нывонд кусарты хуылфыдзаумайы кӕрдихтӕ, хъӕмпы кӕнӕ хосы хӕлттӕ, къуымбилы бындзаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иу ныхасӕй, Алинӕ ӕртхурон кӕнын у бӕрнон хъуыддаг. Уымӕ гӕсгӕ мах бабар кодтам ирон ӕгъдӕуттыл хӕст къухарӕхст сылгоймаг Уӕллаг Фиагдоны цӕрӕг Дзабраты Галинӕйӕн. Нӕ республикӕйы хӕххон хъӕутӕй иу Хидыхъус. Ирыстойнӕгтӕн уарзондӕр бынӕттӕй иу. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы ӕртхурон бирӕтӕ кӕнынц, нӕ рох кӕнынц сӕ фыдӕлты рагон фӕткӕвӕрд. Уӕдӕ Куырттаты комы ӕфсинтӕ Ногбоны кӕрдзынтӕ куыд кӕнынц, уый уын тӕккӕ равдисдзыстӕм. Ирон адӕм бӕрӕгбӕтты кувинӕгтӕн цы хойраг кодтой, уыдоны хсӕн бӕрӕг бынат ахста ӕртхурон. Стыр уӕливыхӕн йӕ цъайраг уыди ӕлутоны хорты ссӕдтӕй конд. Йӕ зачинагӕн та фысты ӕхсырӕй ахстой сӕрмагонд цыхт, гуымбыл. Уый-иу ногбонмӕ хӕндыджы ӕвӕрдтой. Ме фсины куыд рыййӕфтон, афтӕ кӕнын ӕз дӕр. Ме фсин дӕр-иу сывӕрдта туман, меднихцайӕ. Раздӕр та-иу вӕрдтой ӕвзалы, кӕннод исты-иу сывӕрдтой ахӕм. Мӕ-иу кӕм ӕрхаудта, уый, дам, уыдзӕни амондджын бинонтӕй, зӕгъгӕ. Уый баззади ногбоны, ме, ме фсин кодта, ме ӕз дӕр кӕнын афтӕ. Хуыссы систам, ме ӕртӕккӕ афтӕ гыццыл бауадзын хъӕуы. Тымбыл дӕр уыйас, хуыссы цас у уыйас. Ӕмӕ райсомӕй раджы кӕнгӕ вӕййы ай. Йе ногбон райсом хъуамӕ бинонтӕ иууылдӕр уой хӕдзары, мӕ алчидӕр йӕ хай райста. Мӕ еры кӕм ӕрхауы, уый куыддӕр вӕййы, уыцы аз дамӕн вӕййы амондджын аз, йӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ вӕййынц уыцы аз. Ӕндӕр ӕз дӕр уӕлдай ницы зонын, куыд рыййӕфтон, афтӕ кӕнын. Афтӕ ӕртӕнӕг кӕнӕм хуыссӕйы, Мӕ ныртӕккӕ цыхт сывӕрдзыстӕм. Йӕ хуыссӕ вӕййы высший сорты ссад. Хъуамӕ уал цыдӕр сыгъдӕг конд ой кувинаг у. Мӕ ну, ӕртӕккӕ алцыдӕр ӕлхӕнгӕ кӕнынц, фӕлӕ дӕ цыхт дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уа, хӕдзары конд. Йодтам дӕ кувинаг дӕр хуыздӕр райса дзуӕрттӕ дӕр. Мӕлгъери афтӕ хца сывӕрӕм, ӕрбассивдзыстӕм. Раздӕр-иу ӕнхъизӕн кодтой, фыдӕлтӕ ӕртӕккӕ ма ӕнхъизӕн чи кӕны, фӕлӕ ӕлхӕнгӕ живые дрожжи, зӕгъгӕ, ахӕм балхӕнынмӕ афтӕ ахӕмӕй фӕкӕнын хуыссы. Йӕ начинкӕйы, йӕ мидӕгӕй дӕ бон уымӕй дӕр скӕнай, дзидза рауадз, фарс скӕн, ме уымӕй дӕр рауадз. Ерӕй, ерӕй ацы хӕдзар бинонтӕ ӕз афтӕ рыййӕфтон цыхтимӕ, ме афтӕ цыхтимӕ фӕкӕнын ӕз дӕр. Ӕртхуронӕн арӕнджы йе скӕнынӕй артыл йе сфыцынмӕ хъуыди фылдӕр хъусдард ӕмӕ арӕхстдзинад. Ӕвзаргӕ сугтӕ йын кодтой сабыр арт ӕмӕ фыхти ӕнӕуӕлдай сыгъдтӕй, стӕй-иу ӕй байсӕрстой царвӕй, цӕмӕй адджындӕр ӕмӕ фӕлмӕндӕр уа. Чъирийӕн хъуамӕ йӕ бын гыццыл афыца, мӕ стӕй уӕд бавӕрдзыстӕм духовкӕйы мӕ кӕронмӕ сцӕттӕ уыдзӕн. Феруалӕй вӕрӕм мын афтӕ быне. Гыццыл йӕхимӕ ӕрцӕуой, фӕсте уӕлӕмӕ сисдзыстӕм. Уӕдӕ нартхурон куыд рауад, уый та фендзыстӕм эфиры кӕрон студийы. Альбина зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм эфиры кӕронмӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ Алинӕ ногбоны хӕринӕгты ӕхсӕнмӕ ахсджиаг бынат ахстой хыссӕйӕ конд алыхуызон фигурӕтӕ, адӕймӕгты кӕнӕ цӕрӕгойты фӕлгонцтӕ. Ацы нывгондтӕй кадджындӕртыл нымад уыд галы фигурӕ, зӕххы куыстимӕ баст кӕй уыд, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Иутӕ сӕ хонынц басылтӕ, иннӕтӕ дедатӕ, фӕлӕ бӕлвырд у иу – фыхтой сӕ хӕдзары бӕркадӕн. Альбина, уӕдӕ абон та нӕ студийы мах фендзыстӕм нӕхи цӕстӕй цы хуызӕн уыдысты, уый. Равдисдзысты та нын Алагиры фӕндзӕм рӕвдауӕндоны минӕвӕрттӕ. Уый та у сӕ хъомылгӕнӕг Гӕлӕуты Инга. Дӕ бон хорз, Инга. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Хъомылгӕнинӕгтӕ та чи сты, уый дӕр ма Уыдон та сты Гайты Чермен, Чертыхъоты Снежан ӕмӕ Хъуылымбегты Самира. Ӕгас бадынц. Ӕгас цӕут, кӕстӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма Ингӕйы уал афӕрсӕм, нӕ? Райдайӕм Ингӕйӕ. Инга, мӕнӕ ӕрбахастат уемӕ басылты. Чи сӕ скодта дедаты басылты? Йодон кодтам нӕхӕдӕг, сывӕллӕттӕ кодтой ныййарджытимӕ. Ӕмӕ цы равдисӕм, цы хуызӕн сты, уый зынынц, нӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд рауадысты национ. Алыхуызон фигурӕтӕ сты. Ис дзы мӕнӕ нӕлгоймаджы фигурӕ. Мӕнӕ дзы ирон чындз дӕр ис. Ис дзы заз бӕлас, митын дада, стӕй вот хӕдзары... Цы равдис, дӕ бон уымӕ сӕ сисай, цӕмӕй сӕ нӕ телеуынадмӕ фӕстӕдӕр феной. Хорз. Альбина фӕкӕсдзынӕ, нӕ? О, мӕнӕ нӕм дзы заз бӕлас дӕр и, ахӕм рӕсугъд аив заз бӕлас. Митын дада дӕр нын ис. Мӕнӕ ма ракӕсут. Хӕдзары фос. Иутӕ дӕр. Иутӕ, бабызтӕ. Цӕрӕгойтӕ. Цӕрӕгойтӕ, о. Ракӕсут ма, мӕнӕ цы дзӕбӕх сты. Зӕгъ-ма, Инга, дӕ хорзӕхӕй, сывӕллӕтты ды разӕнгард кӕныс? Сывӕллӕтты ӕз дӕр разӕнгард кӕнын, фӕлӕ бинонты хӕдзары куы нӕ уыной уыцы ӕгъдӕуттӕ, уӕд афтидмӕ разӕнгардӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ницы рауайдзӕни, ӕмткӕй иумӕ куы нӕ архайӕм, уӕд. Ӕмӕ сын ныййарджытӕн дӕр стыр бузныг дӕн, ӕгайтма уыдон дӕр ирон ӕгъдауыл амонынц сывӕллӕттӕн ӕмӕ иумӕ архайӕм. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕстӕр йӕхи цӕстӕй куы нӕ фена, нӕ, уӕд ӕй афтӕ лӕмбынӕг нӕ базондзӕн ӕмӕ уый бынтон ахсджиаг хабар у, сӕхи цӕстӕй кӕй уыныс, стӕй ма кӕнгӕ кӕй кӕнынц. Фӕлӕ йӕ зонгӕ цымӕ кӕнынц кӕстӕртӕ, цы сты дедатӕ ӕмӕ басылтӕ, кӕд-иу сӕ кодтой. Зонут сӕ? Цы сты? На-а. Гыццыл къуылымпы кӕнынц, фыццаг хатт сты мӕ сын хатыр фӕуӕд. Ницы кӕны, ницы кӕны, фӕлӕ мӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг Ӕнӕуи сӕ зонгӕ кӕнынц, уыдӕттыл мах ныхас кодтам лӕмбынӕгдӕр. Бӕрӕгбон дӕр нӕм ирон бӕрӕгбон уыди, ирон Ног азы бӕрӕгбон. Уый куыд зонын, афтӕмӕй ацы аз сымах скодтат ирон, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ зӕронд ног аз куыд кодтой, нӕ, нӕ фыдӕлтӕ афтӕ. Ӕмӕ чи сфӕнд кодта уыцы бӕрӕгбон скӕнынмӕ? Сӕйрагдӕр мӕнӕ уынӕм ӕй басылтӕ ӕмӕ дедатӕ кодтат, стӕй ма дзы цы кодтат, хӕдзаронтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хӕдзаронтӕ дӕр уыди. Фыццаджыдӕр Стӕй бахатыр кӕнгӕ, стӕй дӕ цӕмӕ бафӕндыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ базоной уыцы хъуыддаг, цӕмӕй историмӕ се ргом аздӕхой? Зӕгъдзынӕн ёй дӕр афтӕ, ӕмӕ фыццаджыдӕр иу цалдӕр азы размӕ мӕхӕдӕг кӕй бафиппайдтон, уый бӕрӕгбоны Ног аз размӕ мӕ хӕдзаронтӕ зылдысты. Ныр сӕ хӕдзаронтӕ дӕр нал хонынц, фӕлӕ сӕ ма скъӕрат хонынц цӕмӕндӕр. Фӕлӕ-иу хӕдзаронтӕ зылдысты мӕ куы рбахостой мӕ ракаст ӕмӕ семь-вем посеваем. Мӕ ёуыл ахицӕн и хабар. Мӕ лӕууынц мӕ дӕм кӕсынц. Мӕ мын ёй тынг зын уыди раст зӕгъгӕйӕ. Мӕ иу цалдӕр азы, ӕвӕццӕгӕн, ёй мӕ зӕрдӕйыл фӕхастон, стӕй мӕнӕ рӕвдауӕндоны кусын райдыдтон, мӕ мӕ афтӕ бафӕндыди, кӕд бирӕ цыдӕртӕ мӕхӕдӕг нӕ зонын, уӕддӕр кӕй зонон, ёй мӕ фӕндыди, цӕмӕй кӕстӕртӕ базоной ёй. Мӕ ёй мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди мӕ зӕгъын, ирон ног аз скӕнӕм, ирон митын дада нӕм уыди, митын чызг нӕм уыди, хӕдзаронтӕ дӕр нӕм ӕрбацыдысты, хӕдзаронтӕ та уыдысты нӕхи хъомылгӕнинаг хъомылгӕнджытӕ, нӕхи рӕвдауӕндоны хъомылгӕнджытӕ. Ӕмӕ тынг хъӕлдзӕг бӕрӕгбон нын уыди, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнӕхъӕн рӕвдауӕндонӕн дӕр афтид сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ. Ныртӕккӕ мах цы нывтӕ федтам, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн дӕр афтӕ хъӕлдзӕг уыди. Уый арты сӕрты нӕ? О, арты сӕрты гӕппытӕ кӕн. Ну, арты сӕрты нӕ агӕпп кодтам, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕгӕр гыццыл стӕм. Фидӕнмӕ может агӕпп кӕндзыстӕм. Инга, дӕуӕн стыр бузныг. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕгъдӕуттӕ ныууагътой стыр хӕзнайӕн, уой кӕй хъахъхъӕныс, бузныг дын уый тыххӕй. Уӕдӕ нӕ сабитӕ дӕр кӕд гыццыл фӕуӕндондӕр сты ныр, нӕ? Искӕй уӕ, мыййаг, исты зӕгъын фӕнды? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой. Ӕмдзӕвгӕтӕ Рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдтой иронау мӕнӕ в лесу родилась елочка кӕй фӕхонынц, уой иронау дӕр зонӕм мах зарын. Зӕрдиагӕй байхъусиккам нӕ. Уый бирӕтӕ нӕ зонынц, ӕвӕццӕгӕн, уыцы зарӕг иронау. Зарӕг? Ӕцӕг? Ӕмӕ уӕдӕ иумӕ? Зарӕм зарӕг? Ӕмӕ иумӕ ӕз дӕр сымахимӕ. Ӕрзади хъӕды заз бӕлас, ӕрзади хъӕды раст, Сӕрдӕй зымӕгӕй цъӕх пӕлӕз йӕ уӕлӕ уыд ӕмбӕрзт. Тымыгъ ын кодта зарджытӕ, лолотӕ кӕм фынӕй, Ныуӕрста-иу ӕй миты бын, нӕ баци йӕ цӕмӕй. Тынг рӕсугъд азардыстут. Иронау та ныхӕстӕ кӕм райста, чи сӕ ныффыста? Интернеты тыгъдады тӕккӕ куы бафӕндыд адӕймаджы уыд. Мах дӕр ӕй сахуыр кӕнӕм, Альбина, уыцы зарӕг тынг хорз у, Алинӕ. Ӕнӕмӕнг ма ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕм дӕр, фӕлӕ уал цыбыр ӕрфарст бакӕсӕм. Мӕнӕ кӕстӕрты фарстам, цымӕ зоныс, дедатӕ басылтӕ цы сты? Мамӕ та цымыдисаг кӕсы, цымӕ хистӕр кар кӕнод ӕрыгӕттӕ зонынц, цы сты? Мамӕ та диссаг кӕсы, нӕхи мкусджытӕ йӕ зонынц ӕви нӕ? Нӕ уацхӕссӕг базыдта уый ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Дӕ бонтӕ хорзӕх ма мын ай ци уый зоныс? Дӕ бон хуарз, айӕ ӕй басилтӕ. Раздӕр сӕ гъӕуи арӕзтонцӕ. О, ай у басылтӕ. О, уӕдӕ басылтӕ Ногбоны бӕрӕгбонмӕ сӕ кодтой, цӕмӕй сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕной. О, зонын, басыл. Адон сты басылтӕ, ӕмӕ сӕ абон афтӕ арӕх нал фӕаразынц, фӕлӕ сӕ раздӕр тынг арӕх кодтой Ногбоны. Ногбон та-иу уыдис тъӕнджы мӕйы астӕу. Боны мӕй-иу ӕхсӕв куы сымхуызон сты, нӕ, уӕд-иу уыцы бон кодтой ахӕм хуыссӕйӕ адӕймаджы исты символты хуызы, сырдты хуызы ӕмӕ-иу сӕ уый та уыди сывӕллӕттӕн тынг. Цин-иу сыл кодтой иу ныхасӕй. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый хорз бӕрӕгбон у, ме хъуамӕ абон дӕр зоной. Зонынӕй ай у басылтӕ. Кысмалина цы хорз зонынц нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, уый уӕлдай ӕхсызгон у зӕрдӕйӕн нӕ. Фӕлӕ уымӕй размӕ ӕмдзӕвгӕты кой кодтам, нӕ нӕ ферох ис, чи уӕ радзурдзӕн фыццаг Ног азы ӕмдзӕвгӕ. Уӕ хорзӕхӕй, Чермен, тынг цӕттӕ дӕ цыма афтӕ мӕм кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн Чертхъоты Снежанӕй райдайдзыстӕм. Снежана, табуафси. Ама Снежана, хъӕрӕй. Хъӕрӕй. Адӕм сыстадысты раджы, митӕй байдзаг и нӕ кӕрт. Ортӕуызда дӕр бацыд, йемӕ рбахаста лӕдзӕг. Байрӕуызда хӕрзгӕнӕг, хорзӕн йе рбацыд фӕуӕн. Бирӕ фӕрныг дзыллӕтӕ алкӕд сабырӕй цӕрӕнт. Стыр бузныг дын. Ныр та Хъуылымбегты Самирӕ радзурдзӕнис. Самирӕ, дӕ хорзӕхӕй. Хъазмӕ ӕрхӕццӕ бӕлӕсты стыгом, Ыскӕнут дарӕс къандыр ӕмӕ кӕргӕ сом, Зымӕджы тымыгътӕм мӕрдтӕ сихӕзат, Акӕсын-ма дӕттӕм алкӕцы дзы салд. Тынг дзӕбӕх Ӕмӕ сты. Гайты Чермен Ӕмӕ Чермен зӕронд аз. Зӕронд аз махӕй фӕндараст. Ног аз нӕм буцӕй цӕуӕд. Ног аз нӕм буцӕй цӕуӕд. Ног азы хур нӕм ӕрбакаст. Ног азы хур нӕм ӕрбакаст. Ног азы хорзӕх фӕуӕд. Стыр бузныг. Гыццыл ӕфсӕрмытӕ кӕнынц, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, иннӕ рбацыд уӕндондӕр кӕй уыдзысты, уый нӕ. Зӕгъут-ма, ер абон ног бон у нӕ? Зӕронд ног аз уый зонут? Хӕдзарӕдты фӕцӕут сымах? Хӕдзаронтӕ фӕцӕут? Фӕцӕут хӕдзаронты? Инга ма уӕхӕдӕг та-иу хӕдзарӕдты цыдыстут сымах? Цыдыстӕм. Рӕсугъдӕй гыццылтӕй цыдыстӕм. Хиконд маскӕтӕ-иу скодтам, цыдӕр нахуыр дарӕстӕ-иу скодтам, нӕ хъӕлӕстӕ-иу сбӕззын кодтам, цӕмӕй нӕ мачи базона, уый тыххӕй. Фӕндыртӕ-иу нӕ къухтӕм райстам ӕмӕ-иу афтӕ хиуӕттыл-иу азылдыстӕм. Уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр бакӕнӕм нӕ хиуӕтты дӕр арфӕтимӕ. Афтӕ-иу зылдыстӕм. Уый тынг ӕхсызгон хабар у. Гъер басылтӕ ӕнӕмӕнгӕй скӕныс, уый бамбӕрстам, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай дӕ бӕрӕгбоны стъол цӕмӕй барӕсугъд кӕныс ды? Алы ирон хӕдзары дӕр вӕййы ӕртӕ кӕрдзыны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕгӕны дӕр сфыцӕм нӕхӕдӕг. Хуыцаумӕ скувӕм. Цыма амона нӕ къух уымӕй дӕр ма. Альбина, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ иронау кӕй дзурынц, уый дӕр цас аргъ уый тыххӕй ма Дзӕуджыхъӕуы уыйбӕрц нӕ дзурынц, уыйбӕрц нӕ арӕхсынц ӕмӕ зӕгъ-ма мын, цӕмӕй кӕстӕртӕ мӕн афтӕ иронау дзурой, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рӕвдауӕндонты дӕр тынг бакусын хъӕуы, нӕ? Кусын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй афтид рӕвдауӕндоны нӕ, фӕлӕ хӕдзӕртты фыццаджыдӕр. Стӕй уӕд рӕвдауӕндоны, стӕй ма уын чызджытӕ иу фиппаинаг зӕгъдзынӕн, мӕхӕдӕг дӕр тынг разы баззадтӕн, цӕмӕй заз бӕлас арӕзтам нӕ группӕйы, ӕмӕ мӕ цӕмӕндӕр хъуыди, ӕрфынӕй кӕм фӕкӕнынц, уырдӕм бахызтӕн хъазӕнтӕм. Мӕ сывӕллӕттӕ йӕ бӕрӕгбонмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕ гӕсгӕ алчидӕр сӕ скодта хӕдзары йӕ ныййарӕгимӕ хиконд хъазӕнтӕ. Ӕмӕ заз бӕласыл ауыгътой сӕ хъазӕнтӕ. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ йӕ цыди, ой, агургӕ сӕ нӕ кодтон, ницы сӕхи зӕрдӕйӕ цыди. Ӕмӕ уыцы зарӕг сӕхӕдӕг зарын райдыдтой. Заргӕ сӕ раййӕфтон. Ӕрзади хъӕды заз бӕлас, зӕгъгӕ, йӕ алыварс разил-базил кодтой. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис. Бирӕ ныййарджытӕ фӕдзурынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, амардтой нӕ удхарӕй уыцы зарӕг, ӕхсӕв дӕр мӕ бон дӕр уыцы зарӕг кӕнынц, зӕгъгӕ. Мӕ мын иу дӕр ӕхсызгон уыди, хӕдзары дӕр кӕй хӕдзармӕ дӕр уыцы ӕгъдау кӕй ахастой, уый. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у нӕ фембӕлд абон. Малина, лӕвӕрттӕ нӕм ис, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ, уӕ хорзӕхӕй, а-изӕр уӕ маскӕтӕ агурын нал бахъӕудзӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ тынг дзӕбӕх кӕй радзырдтат. Дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕр, фӕлӕ уӕ нӕ ма уадзӕм, нӕ эфиры кӕронмӕ фембӕлдзыстӕм дӕуӕн дӕр ӕнӕмӕнгӕй. Стыр бузныг. Мах та, Альбина, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ рекламӕмӕ рахизӕм. Дӕ хорзӕхӕй табуафси. Алинӕ, фынджы ӕгъдӕуттӕ бамбӕрстам, фӕлӕ ма ног бон нӕ фидауы ӕнӕ иу хабарӕй. Цӕй кой кӕныс, уый бамбӕрстон, Альбинӕ, ды дзурыс хӕдзаронты тыххӕй, нӕ? Ацы хъуыддӕгтӕ ӕз бирӕ уарзын, ома искӕй фӕлгонц дӕ уӕлӕ абар. Уӕдӕ йӕ абон дӕр бафӕлварӕм, Алинӕ. Ӕххуысмӕ та бадзырдтам Джелыты Ритӕмӕ дӕ хорзӕхӕй хонӕм дӕ рацу. Рита рацу, ӕмӕ мӕнӕ уынӕм мах дарӕс, уый дӕр Рита бацӕттӕ кодта. Рацу, рацу, уӕндондӕрӕй мӕнӕ ахӕм нӕ разӕрлӕу Рита. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма нын, куыд у, куыд хъӕуы раст равзарын хӕдзаронты уӕлӕдарӕс? Ӕцӕг ӕрзил, цӕмӕй дӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дзӕбӕх. Бӕрӕгбоны хорзӕх у де ппӕты дӕр. Ног азы бирӕ хӕрзтӕ, бирӕ амӕндтӕ, бирӕ бӕркӕдтӕ хӕссӕнт уӕ хӕдзӕрттӕ иууылдӕр амондджын куыд уой. Ӕнӕниз, фыццаджыдӕр. Стыр бузныг, Рита. Хӕдзаронтӕ куыд фӕцӕуынц, уӕд уынгты фӕцӕуынц зымӕгон. Мӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ ма суазал уой. Дзаумӕттӕ афтӕ взарын хъӕуы, цӕмӕй дӕ уӕлӕ цы рыппарай, мидӕгӕй дӕхи дзаумӕттӕ, уӕлейы цы рыппарай, уый адӕммӕ куыд зына, хъӕлдзӕгӕй куыд арвитой сӕ бӕрӕгбон. Ӕрбахастай дарӕс ӕмӕ мӕнӕ цыма зыма Альбинӕйыл исты сфидауид, ацы дарӕсӕй куыддӕм кӕсы. Мӕнӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, уый мӕнӕ гъер цыфӕнды мидӕгӕй дыл кӕрц куы уа, уӕддӕр мӕнӕ ацы хӕдонгонд дӕуӕлӕ куы рыппарай йӕ къабаз хонӕм, уӕд уже дӕ хуызы скалдзынӕ. Ӕмӕ Альбинӕйӕн йӕ дзыккутӕ Ницы уыдзӕн, кӕс-ма. Мӕ къухтӕ дӕр Ӕз дӕр равзарон мӕхӕдӕг. Равзар дӕхӕдӕг. Ӕз та бакӕндзынӕн. Ис. Ага, ердыл мидӕгӕй кӕрц куы Уӕддӕр ай у араббаг костюм. Ӕз дӕр ссардтон мӕхицӕн. Вот. Эр ды цӕттӕ дӕ. Кӕсут ма мӕм. Альбина цыдӕр зарӕггӕнӕджы хуызӕн дӕ дӕхӕдӕг ӕй зӕгъ. Кӕсут ма мӕм, фидауы мыл. Тынг, тынг рӕсугъд. Мӕз мын акодтай. Фӕлыста. Ракӕс-ма. Альбина, цы дзӕбӕх у. Ды та дам уыдаис цигайнаг чызг. Ӕмӕ мӕнӕ ай куыд ӕркӕнон, уый та уӕле ӕрыппарон. Уый та уӕле ӕрыппар. Рита, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы дарӕс дӕхӕдӕг хуыйыс, нӕ? Хуыйӕм, о. Ӕрмӕст мӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма чызджытӕ дӕр иумӕ. Куыд нӕ ацарӕзта Рита, уымӕ ма кӕсут. Ӕр мидӕгӕй цыфӕнды дӕр скӕнут ӕмӕ уын цыфӕнды хъызт дӕр Афтӕ ӕрбастай. Альбина фидауы мыл. Тынг. О, хер. Хер эфиры райдианы цӕуылнӕ ӕрбацыдтӕ? Кӕрон. Афтӕ, гъе. Рита, фӕлӕ ма мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ мӕнг цӕсгом кӕй хонынц маскӕ, нӕ, уыдон дӕр ныл хорз сфидаиккой. Бынтон нӕ цӕмӕй ма базоной, не мкусджытӕ ӕртӕккӕ сӕм эфиры фӕстӕ суайӕм оламӕ, уый тыххӕй ма... Ма уӕм кӕд иу лӕппу искуы Лӕппу исчи ис? Нӕхи кой уал акӕнӕм, нӕхи кой лӕппуты фӕуадзӕм, мӕнӕ уал маскӕтыл бацархайӕм. Хорз. Иумӕ скӕндзыстӕм исты маскӕтӕ? Иумӕ равдисдзынӕн куыд гӕнгӕ. Хорз, ныртӕккӕ Стӕй ӕнӕхардзӕй. Альбина, уӕдӕ Ритӕй раз ӕрбадӕм. Рита, лӕппу нӕ куы хъуыди, уӕртӕ ӕрбатӕх, ӕрбатӕх, дӕ хорзӕхӕй федтӕг. Рауай ма, рауай. Уый Альбинӕ дарӕс нӕ кӕнӕт, ма Ритӕй ма Хӕдзаронты чи цыди, уыдон-иу архайдтой, цӕмӕй сӕ мачи базона. Ӕппӕты диссагдӕр уый уыди, ӕмӕ суанг кӕронмӕ йӕ ма базоной сӕ сыхӕгтӕ дӕр, сӕ ныййарджытӕ дӕр сӕ-иу нӕ базыдтой. Ӕркӕс-ма. Персыма мӕнӕ ӕз чи дӕн, Алина? Альбина цыдӕр кафтыл ӕмбал ахӕм исты Распутина дӕн ди Пугачева. Пугачева. Афтӕ. Бафтау ма йын цӕппӕртӕ зуалын. Альбина, ды уыдзынӕ Пугацаты Альбина. Боцъотӕ? Боцъотӕ Альбина дӕумӕ уыдысты. Альбина, куыд дӕм кӕсы, маскӕты тыххӕй уал бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ, цалынмӕ нӕхи нӕ дарӕс кӕнӕм? Цӕй уӕдӕ уал бакӕсӕм. Нӕхи ацӕттӕ кӕнӕм. Махӕн та нӕ уацхӕссӕг Дзерассӕ бацӕттӕ кодта лӕмбынӕг Куыд фӕзындысты цымӕ маскӕтыл? Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Уӕ бонтӕ хорз, Альбинӕ мӕ Алинӕ. Зӕронд ног азы ӕхсӕв хӕдзаронтӕ иу хӕдзарӕй иннӕмӕ арӕзтӕй фӕцӕуынц. Кӕд ӕмӕ бӕлвырд сурӕт саразынмӕ алы хатт хъӕугӕ дзаума нӕ разына, уӕд спайда кӕнӕн ис маскӕйӕ. Уый дӕр бӕрӕгбон адӕмы бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ хорз мадзал у. Уый нӕ, фӕлӕ ма маскӕты тыххӕй Ирыстоны бирӕ рӕтты хӕдзаронты бӕсты фӕдзурынц маскъарады цӕуын. Маскӕтӕ рагӕй дӕр зындгонд сты. Пайда сӕ кодтой муртаг диныл хӕст цы адӕмыхӕттытӕ уыдысты, уыдоны ӕвзӕрст адӕм. Фыццаг маскӕтӕ фӕзындысты цалдӕр ӕнусы размӕ Венецийы. Хуымӕтӕг адӕм сӕ пайда кодтой ӕрвылбоны царды, цӕмӕй сӕ цӕсгӕмттӕ ма зыной, уый тыххӕй. Дӕ уӕлӕ йӕ скодтай ӕмӕ уайтагъд ӕндӕр адӕймаг фестадтӕ. Ничиуал дӕ базондзӕн. Парахат уыдысты фыдгӕнджыты ӕхсӕн дӕр. Венецийы ӕппӕт дзыллон бӕрӕгбӕтты фӕстӕ-иу адӕм сӕ маскӕтӕ нал ластой. Уый аххосӕй-иу фӕфылдӕр сты фыдракӕндтӕ, ӕгад ӕмӕ ӕнӕгъдау митӕ. Бынӕттон хицауады зӕрдӕмӕ уый нӕ цыди ӕмӕ ӕвддӕсӕм ӕнусы райдиан рацыдис сӕрмагонд закъон. Маскӕтӕ ӕрвылбон дарӕн нал ис, зӕгъгӕ. Рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ маскӕтӕ фӕзындысты иннӕ паддзахӕдты дӕр. Пайда сӕ кодтой алыхуызон бӕрӕгбӕтты. Уӕрӕсемӕ та ӕрбафтыдысты Петр Фыццӕгӕмы фӕрцы. Уӕдӕ маскӕтӕ мӕнг цӕсгӕмттӕ сӕ уӕлӕ кодтой ирӕттӕ дӕр. Бӕрӕгбӕтты-иу арӕхдӕр кодтой арсы ӕмӕ маймулийы маскӕтӕ. Ног азы та сӕ дарын райдыдтой ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты. Ӕмӕ сӕ дарынц абон дӕр ма. Альбинӕ ӕмӕ Алинӕ, мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис, фӕлӕ мӕ дзуринӕгтӕ нырма бирӕ сты, иннӕ хатмӕ дӕр ма дзы фӕуагътон. Стыр бузныг Дзерассӕйӕн. Стыр бузныг. Дзӕбӕхтӕ бацӕттӕ кодта йӕхи. Ӕмӕ Ритӕ дӕр архаймӕ бафӕрсӕм. Ритӕ, ныртӕккӕ мах цы кусдзыстӕм? Ӕркӕсут. Зӕгъӕм, клей уым нӕй, нӕ? Ӕндадзӕн иронау. Уый уым нӕй, уӕд хуымӕтӕг ссадӕй дӕр уӕ бон у акӕнын, тагъд-тагъдӕй ӕндадзӕн. Дӕуӕн уой ссады змӕст у? Ай у мӕнӕ просто клей гӕххӕтт ныхасынмӕ. Зӕгъӕм, райстат цыфӕнды формӕ дӕр, уӕд цӕсгомыл дӕр ӕй кӕнӕн. Ӕрмӕст дын ӕй кӕнӕ дӕ байсӕрдын хъӕуы сойӕ истӕмӕй, цӕмӕй дӕуыл ма ныхӕса. Мӕнӕ ай у хуымӕтӕджы гӕххӕттытӕй конд, газеттӕй конд ӕмӕ клей. Афтӕ гыццылгай скъуынут, куыд фӕнды, уӕд мӕнӕ дӕ къухыл едаг, цӕмӕй ма счъизи уай, мӕ йӕ афӕлвар. Ӕмӕ куыд ӕй бамбӕрстон, гыццыл куы уыдтӕн скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд папье-маше зӕгъгӕйӕ. Хорз. Уый ома газеттӕ кӕрӕдзиуыл ӕндадзыс, ӕндадзыс, бахъӕбӕр. Цъарӕй куыд рауайа, уый пӕты хъӕбӕрдӕр уыдзӕни. Ӕмӕ фӕстӕ ам цӕстытӕ слыг кӕндзыстут. Махӕй рӕстӕг нын бирӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ тагъд-тагъдӕй афтӕмӕй куыд кӕнгӕ у, уый. Мӕнӕ афтӕ байсӕрстай. Рита, мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, гъер Ирыстоны цӕрджытӕ дӕ арӕх бацагурынц? Тынг арӕх, тынг, тынг арӕх. Ацы бӕрӕгбонмӕ? Мӕнӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр тынг бирӕ адӕм ацыди хӕдзаронты, ӕмӕ диссаг цы уый зӕгъонынӕй. Суанг администрацийы дӕр уыдон афтӕ зӕгъынц, мах ӕхцайы тыххӕй нӕ цӕуӕм, адӕмы бахъӕлдзӕг кӕнӕм, цӕмӕй ӕртӕккӕ тынг зын уавӕр у. Бирӕ адӕм рынчын сты, адӕмы бахъӕлдзӕг кӕнӕм, стӕй фенӕм, куыд Куыд зӕгъыс, махӕн нӕ уӕлӕдарӕс цӕттӕ, изӕрарӕзт ацӕудзыстӕм. Афтӕ райдай мӕнӕ ацырдыгӕй. А мидӕгӕй? Мидӕгӕй йӕ фӕхъӕуы ныхасын. Гыццыл, цас гыццылдӕр гӕххӕтты муртӕ уой, уыйбӕрц рӕсугъддӕр рауайдзӕни. Ӕз ныртӕккӕ маскӕтӕ дӕр сахуыр уыдзынӕн, мӕ цӕстӕй кӕндзынӕн, мӕ мӕмӕ дӕр цӕудзысты, нӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ уыйбӕрц хорз нӕ рауайдзӕн. Стӕй ма уын зӕгъон, нӕ фыдӕлтӕ уый ӕртӕккӕ не рхъуыды кодтам, махӕй не рхъуыды кодтам. Нӕ фыдӕлтӕ, ӕз гыццыл куы уыдтӕн, уӕддӕр кодтой ахӕм маскӕтӕ сӕ зӕгъӕм, куыд сӕ зӕгъӕм, цӕсгомыл-иу скодтой, ӕз ма йӕ хъуыды кӕнын, гыццыл уыдтӕн афтӕмӕй нымӕтӕй, нымӕтӕй, фысы цармӕй, афтӕ гӕбӕзтӕй-иу кӕрӕдзиуыл бахуыдтой, мах сӕ тӕрсынгӕнӕнтӕ хуыдтам. Ма афтӕмӕй хӕдзаронтӕ цыдысты. Мӕ ер цӕмӕй ахӕм хуызтӕ скӕнай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн... Ӕлыг, ӕлыг, ӕмӕ цавӕр фӕлыст дӕ фӕнды, цавӕр уый ӕлыгӕй скодтай раздӕр къуыдыр, ӕмӕ йыл уый фӕстӕ гӕххӕттытӕ баныхӕстай, ӕмӕ йӕ бахус кӕн, стӕй тагъд цӕмӕй бахус уа, уый тыххӕй йӕ хӕстӕгдӕр сӕвӕрӕд мӕ артмӕ. Уӕ хорзӕхӕй, цалынмӕ сымах маскӕтӕ аразут, уӕдмӕ мӕнӕн бар ис ӕмӕ ма ӕрбахонон уазӕджы. Иу цалдӕр фарсты ма мӕм фӕзындис. Ис ахӕм гӕнӕн? Уӕд дӕ хорзӕхӕй, Дзерассӕ, хонын дӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма мӕм ис иу цалдӕр фарсты. Бауадздзынӕ нӕ дӕ бынатмӕ? Ӕрбадзерассӕ дӕ хорзӕхӕй. Ныр та ам ӕрбад. Цӕмӕ ма дӕм бадзырдтон, Дзерассӕ, уый тынг ахсджиаг фарст у. Ер абоны дӕргъы нӕ эфиры ӕдӕппӕт уазджытӕ чи уыди, уыдоны фылдӕр ӕмбис афтӕ зӕгъы. Хӕдзаронтӕ ӕрбацӕуынц, дуар ӕрбахостой, байгом сын кодтай ӕмӕ дӕм комкоммӕ кӕсынц. Сӕ арӕхстдзинад не вдисынц, нӕ кафгӕ, нӕ заргӕ, нӕ фӕндырдзагъд, ницы. Цы кӕнгӕ у уӕд махӕн? Нӕхи раст куыд дарӕм? Стӕй ма иу фарст. Бирӕтӕ хӕдзаронты цӕуынц 35 декабры. Абон ӕхсӕв нӕ фӕлӕ. Цӕвиттоны хъуыддаг ӕз дӕр горӕты цӕрын, раздӕр та хъӕуы цардтӕн ӕмӕ-иу хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымадтой уӕддӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нымад цыди Ногбон, кӕд у уый. Фӕлӕ-иу искуы-иутӕ уӕддӕр кодтой мӕнӕ чырыстон динмӕ гӕсгӕ ӕмӕ 31-й кӕй хонынц, нӕ, декабры мӕй, афӕдзы кӕрон хиуӕттӕ иуӕй кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ адӕм тынг схылымыл сты, бӕлвырд бӕрӕг сын ницуал ис, куыд кӕнынц, уый сӕхӕдӕг дӕр не мбарынц. Стӕй зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ раздӕр ӕрмӕст фӕсивӕд цыдысты. Сывӕллӕттӕ нӕ цыдысты, уымӕн ма куы ма загътон, зӕгъгӕ, хӕдзармӕ тынг ӕмхиц уыдысты уыцы рӕстӕг нӕ зӕгъинаг чи у, уыдон, ӕмӕ адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр уынгты цӕуынц, ӕмӕ сывӕллӕттӕн исты знаггад куы ракӕной, уымӕй тӕссаг уыд, ӕмӕ адӕм сӕ сывӕллӕтты ӕддӕмӕ нӕ уагътой. Фӕлӕ куыд фӕстӕмӕ рӕстӕг рацыдис, ӕмӕ уыдон сывӕллӕттӕ дӕр цӕуын райдыдтой. Райдыдтой цӕуын ӕрмӕст фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ ма уыдонӕй хистӕр чи уыд, бинонджын адӕмтӕ, уыдон дӕр-иу къорд скодтой ӕмӕ уыдон дӕр цыдысты, хъӕлдзӕгдзинад-иу бахастой хӕдзармӕ. Ӕнӕмӕнг афтӕ уыдис. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ куы цыдысты, уӕд уыдон афтӕ нӕ арӕхстысты, хистӕртӕ куыд зыдтой, афтӕ. Абон сывӕллӕттӕ цӕуынц ӕцӕгӕйдӕр фылдӕр горӕты чи ис, уыдоны кой кӕнын. Цӕуынц ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ растдӕриддӕр афӕдзы фӕстаг бон ӕмӕ куы бацӕуынц, уӕд цӕуынц дыууӕйӕ, ӕртӕйӕ фылдӕр нӕ. Уый фӕстӕ иннӕтӕ, уыдон сӕхӕдӕг цалдӕр къорды чи уыди дыууӕ ӕртӕйӕ, уыдон иу къорд скӕнынц бирӕ ӕмӕ та ногӕй бацӕуынц афтӕ цалдӕргай цытытӕ. Гъер махӕн ӕз стыр кӕрты цӕрын ӕмӕ махӕн нӕхи кӕрты раздӕр бирӕ сывӕллӕттӕ уыд, ныр дзы ничиуал и афтӕ ӕртӕккӕ, фӕлӕ ӕмӕ нӕм-иу уынгтӕй дӕр ӕрбацыдысты иннӕ нӕ сыхаг уынгтӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр афтӕ дыгӕйттӕ, ӕртыгӕйттӕ цыдысты. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ сымах куыд зӕгъут, афтӕ сею, вею, пассиваю, дарддӕр дзы цы ис, уый нӕ зонынц. Уыимӕ дӕ дуар куы бакӕнай, уӕд хъуамӕ ӕгъдау куыд домдта, хӕдзармӕ мидӕмӕ бацыдаиккой. Хӕдзары мидӕмӕ куы бацыдысты, уӕд хъуамӕ исты акалдтаиккой, ома къафеттӕ зӕгъай, хор зӕгъай, йемӕ нӕу, йе надхор, лыстытӕ, хъӕмп, ӕндӕр бирӕдзинад чи вдыста, ахӕм хабар. Ӕмӕ уыдон, ома, цӕмӕй афӕдз, афӕдз афӕдзы дӕргъы уын бирӕ хорздзинӕдтӕ уыл цӕуа, ӕнӕниздзинад уӕм цӕуа, бӕркад уӕм цӕуа, уый тыххӕй-иу сӕ акалдтой ӕмӕ зӕгъгӕ дӕр афтӕ кодтой. Хӕм цал лыстыйы, хӕм цал хъӕмпыхалыйы, хӕм цал къафеттыйы кӕнӕ хоры нӕмыджы, уал хорздзинады уыл ӕрцӕуӕд, зӕгъы. Дзерассӕ, кӕс-ма, цы рӕсугъд сӕ скодтам. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ермас, ӕвӕццӕгӕн, мах куы бахус уа, нӕ? Альбина, Хорздзинӕдты кой скодта Дзерассӕ ӕмӕ цы рхъуыды кодтон, уый зоныс? Фарон ацафон раст нӕ студийы цы ӕртхурон уыдис, уый ӕмӕ йӕ хал, йӕ амондджын хал кӕм ӕрхауди, уый та уыди ме мкусӕг Челдыты Зӕринӕ. Ныртӕккӕ нын ис фадат ӕрымысӕм уыцы бонтӕ. Ӕрымысӕм. Ӕртхуроны хай райсут. Хауы дӕ бавзарӕм. Кӕмӕй кӕмӕ? Мӕнӕ мамӕ мӕ ссардта йӕ. Фарон дӕр мӕм ӕрхаудта. Зӕринӕ, амондмӕ дын ӕнӕниздзинад балӕвар кӕнӕд ацы хай. Арфӕгонд ут. Ацы аз дӕм тынг хорз хабӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Кӕд ӕмӕ сымахмӕ не рхаудта, уӕддӕр Махмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мах дӕр зӕрдӕ дарӕм, кӕй нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Зонӕм ӕй, нӕ иу амондӕй амонд нӕй, ӕппӕт адӕм дӕр ӕнӕниз уӕт, амондджын уӕт. Стыр бузныг уын абон нӕ студи кӕй барӕсугъд кодтат, уый тыххӕй. Бузныг, арфӕгонд ут. Альбина, нартхурон дӕр. Мын ма ракӕсут раст тӕвдӕй, тӕвдӕй рхӕццӕ уӕллаг фиагдонӕй. Фӕлӕ Дзерассӕ куыд загъта, афтӕмӕй йӕм кардӕй ӕвналӕн нӕй, нӕ? Нӕй, стӕй дзы зӕхмӕ ӕппындӕр иунӕг мур дӕр куыд нӕ рхауа, афтӕ алчидӕр йӕ къӕбӕр куы райса, уӕд ӕй хъуамӕ йӕ къух дара ӕмӕ афтӕмӕй йӕ хӕра. Альбина, уӕдӕ дӕхӕдӕг. Къухӕй аскъуыдтӕ кӕнӕм. Къухӕй аскъуыдтӕ куыд дын гӕнӕн ма мал и, афтӕ скъуынгӕ кӕ. Ма базонӕм ӕй уӕдӕ. Иу, на, иунӕг. Иунӕг? Мӕнӕ диссӕгтӕ кӕм ӕрхаудзӕнис цымӕ ацы Райсут, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр райсут. Фылдӕртӕ, фылдӕртӕ скъуын. Фылдӕртӕ цас фылдӕр, уыйбӕрц Лыстӕгдӕртӕ ома. Альбина, ӕцӕгӕйдӕр дӕ уырны ӕрцӕуынц уыцы хабӕрттӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Алина ацы ртхурон не ппӕтӕн дӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ амӕндтӕ балӕвар кӕна. Ноджыдӕр ма лыстӕгдӕр чи у, уыдон дӕр аскъуын. Кӕм ӕрхауд, рӕвдздӕр ӕм ӕркӕсут, цымӕ кӕмӕй? Ацагурут ӕй, кӕмӕй амонд. Альбина, мӕмӕ гӕсгӕ дӕхимӕ ӕрхаудзӕн, а? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕумӕ ӕрхаудзӕн, Альбина. Афтӕ уӕм кӕсы? Чидӕр ӕй систа, чидӕр, чидӕр нӕ асайдта, Альбина. Ӕмӕ ӕркӕс мӕнмӕ гӕсгӕ дӕумӕ фемайӕ. Мӕнӕ Ӕнхъӕлдӕн, фӕлӕ иу адӕймаг, иу адӕймаг амондджын куы уа, уымӕй амонд нӕй. Мӕн фӕнды, цӕмӕй не ппӕт дӕр амондджын уӕм. Абон кӕмӕ не рхауд, уый ӕнӕмӕнг ӕнӕниз, хъӕлдзӕг уӕд, ног аз уын ног хӕрзтӕ, ног амонд дӕр хӕссӕд. Уӕ фӕндтӕ та иууылдӕр уӕ къухы куыд бафтой, ахӕм арфӕ уӕд. Мах та ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм зынаргъ ӕмбӕлттӕ къуырийы фӕстӕ.